Xefe Governu ho delegasaun fila hikas mai rai-laran, hafoin partisipa Simeira Asembleia Jerál Nasoins Unidas ba dala 79 iha Nova Iorke. Segunda-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun to'o mai Timor-Leste ho aviaun komersiál marka Citilink, ne'ebé simu direta husi Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, inklui membru governu sira, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili. Durante partisipa iha Simeira Asembleia Jerál ONU ne'e, líder husi nasaun sira hamutuk ho Sekretáriu Jerál ONU, António Guterres, diskute programa boot kona-ba mundu nian, hanesan mudansa klimátika, falta de finansiamentu ba rai sira ne'ebé presiza hadi'a ka halo mudansa iha Konsellu Seguransa. Inklui asuntu oinsá atu dezenvolve liután demokrasia iha mundu, atu nasaun hotu bele hadi'a no kombate informasaun falsa, no mós kombate terrorizmu no problema seluk tan. Fila husi Asembleia Jerál Nasoins Unidas nian, to'o ba tuir kedas Sekretáriu Jerál ninia I depois de ne'e, iha enkontrus balun, iha Asembleia Jerál, Sekretáriu Jerál ko'alia problema boot mudansa klimátika, hamlaha, buat oioin, problemas oioin, no mós falta de finansiamentu ba rai sira ne'ebé presiza, no mós kona-ba atu hadi'a halo mudansa iha Konsellu Seguransa, ne'ebé sente hanesan difisil tebetebes. Konsellu Seguransa atu loke tan ba iha reprezentatividade di'ak liu tanba haree katak uitoan de'it, mesak boboot de'it mak iha ne'ebá. Kuandu sira la gosta, la deside, ita haree funu lubuk ida kedas iha mundu ne'e. Depois de ne'e, Prezidente Lula mós ho Prezidente Governu España nian, sira hala'o mós atividade ida, workshop ida. Nasoins lubuk ida mós tuir. Hanesan Primeiru-Ministru Kanadá, Prezidente fransés Macron, ho lubuk ida, prezidente lubuk ida, primeiru-ministru lubuk ida mós tuir. Kona-ba atu oinsá bele dezenvolve tan demokrasia iha mundu, oinsá maka iha rai hotu-hotu bele hadi'a uitoan, kombate uitoan informasoens falsas, buat sira oioin ne'ebé mós atu kombate terrorizmu. Terrorizmu mosu tanba iha opiniões ne'ebé ita temi karik dehan drásticas ka kontrárias ne'ebé ema lakohi muda hodi aumenta terrorizmu i situasaun ida ne'ebé funu mós barak tebes. Aleinde partisipa iha Simeira Asembleia Jerál ONU ba dala 79, Primeiru-Ministru Xanana mós hala'o enkontru ho líder sira husi nasaun balun durante Nova Iorke. No xefe governu ho delegasaun hala'o viajen ba Nova Iorke durante semana rua, hahú husi loron 18 to'o loron 30 fulan Setembru ne'e, fila hikas mai Timor-Leste. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.